السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Yang terhormat dan kita banggakan bersama, Bapak Camat Pancarijang yang dalam hal ini diwakili oleh beliau. Yang saya muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Pancarijang, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Kulo, tuan rumah Pak Desa beserta Ibu yang saya muliakan, beserta seluruh jajaran, para tokoh, para orang tuaku, Bapak Imam, Bapak Kepala Panitia Pembangunan Masjid Nur Syabab Ampi Pulo, beserta seluruh jamaah, hadirin hadirat, teristimewa anak-anakku, adik-adikku yang saya banggakan. Alhamdulillahirabbil alamin. Memang sitinajaki untuk mappakaraja syukur Puang Allah Ta'ala. Karena kita semua mabelai onrotta, mabela toi kehidupan waktu hidup kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kita percaya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun kita tidak pernah melihat gambarnya, apalagi videonya. Iyanae pabbere pole ri Puangnge okko idi, de gaga angke'na. Aga senna de gaga cau narekko mabbicara angke'ki, de gaga cau tanre angke'na iye gagae. Mari kita hadirkan memang dalam hati, "Ya Allah, terima kasih, ya Allah, mabelaka pole tana Mekka, taniaka to Arab, Puang. De upahang mabbasa Arab, Puang, mangajika ubaca bawammi, de wi manu wisseng bettuanna, Puang," misalnya. Apa sebabnya, Bapak Ibu? Mega tau mabbasa Arab sosso. Tinggal di Arab. Yang lebih dari itu, naitai Nabitta, sibawai Nabitta tuo. Bahkan mereka menyaksikan mukjizatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah Rasulullah ditantang oleh masyarakat. "Iya ko tongeng ke suro Muhammad, surona ko Puang Allah Ta'ala, coba bulan nanti malam suruh pisah, suruh belah kepada Allah. Yoko suro tongekko." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, dan nanti malamnya ternyata bulan itu memang terpisah, sepotong ada di timur, sepotong ada di barat. Iyaro lagi purana naita iyaro ke masyarakate, makkada mopi, "Tukang sihir kamu Muhammad." Dena makkada tongeng idi suro Muhammad. Padahal sudah disaksikan ini kebenarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mukjizatnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kita ini alhamdulillah tidak pernah melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara fisik. Tidak ada gambar yang bisa kita lihat. Tetapi kita ini percaya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panrita loppota Syekh Amin Al-Kurdi mengatakan, "Wa'lam annal imana afdalun ni'ami alal itlaq." Ketahuilah, itu keimananmu, teppe'ta ku Puang Allah Ta'ala, teppe'ta ku Nabi Muhammad, iyanatu pabbere kaminang matanre angke'na, tidak ada di atasnya. Saya sering banyak-banyak memulai ceramah saya begitu karena memang rasa syukur ini tidak bisa hilang, Bapak Ibu. Syekh Sa'rawi mengatakan, cobanna meloki pikkiri-pikkiriki ye, samanna de napettu makkedaki alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kenapa ini nikmat terbesar? Nasaba iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala liangnge, waramparang, wija-wija, pangkat, pekerjaan, kesehatan, addisingeng, termasuk watakkaleta ye, narekko yappunnai ye, Tidak ada yang dijamin memiliki itu dijamin masuk surga. Sappa ni gare ko Korangnge, degaga. Makkada nigi-nigi tau sogi pasti masuk surga. Sappa ni, degaga. Sappa ni gare makkada nigi-nigi tau matanre pangka'na pasti tama suruga. Tidak ada. Nigi-nigi tau matanre paddissengenna, to acca pasti masuk surga. Tidak ada. Walaupun orang bisa masuk surga karena itu, karena paddissengeng, karena jabatan, karena paddissengeng, akan tetapi tidak ada ayat yang menjamin pasti bahwa kalau dimiliki itu semua pasti masuk surga. Satu yang dijamin masuk surga dalam ayat-ayat yang ada. Makkeda Puang Allah Ta'ala di antaranya di surah Al-Kahfi 107. "Innalladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Makkeda Puang Allah Ta'ala, majeppu to mateppe'e. Wa amilus solihat, nennia makkamala saleh. Apa balasannya? Siapa ini yang dimaksud? Kita-kitalah. Karena kita beriman kepada Allah, kita beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasulnya, kita beriman kepada Al-Quran sebagai kalamullah, kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diturunkan kepadanya. Apa balasannya? "Kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Bagi mereka itu adalah surga Firdaus matu ri esso ri munri. Maka kita harus bersyukur. Yang kedua, Bapak Ibu. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam adalah sosok yang harus dicintai. Na iyatu pappoji ku Nabitta, tania pappoji biasa pada pappojitta ku liangnge. Pappoji ku Nabitta menjadi jalan salama. Jalan selamat. Iyatu pappojie. Di antara riwayat yang kita baca, diceritakan oleh Anas bin Malik, makkedai Anas bin Malik, engka siddi wettu tudangi, makkatudangengi sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada orang laki-laki berdiri sampai tiga kali bertanya, "Ya Rasulullah, mata sa'ah, surona Puang Allah Ta'ala, tabe, ini kiamat kapan akan datang?" Baraninna. Sampai itu ditarik oleh sahabat yang lain, tettong mopi, makkedde mopi, makkutana pertanyaan yang sama, "Mata sa'ah, kapan ini kiamat?" Makkutanai Nabitta, "Wa ma a'datta laha?" Ini kamu tanya kiamat, apa persiapanmu? Makkeda ero tauwe, "Hubbi lillahi wa rasuli." Persiapanku saya untuk moloiwi yasengnge esso kiama, pappojikku ku Puang Allah Ta'ala sibawa pappojikku ku idi Muhammad. Aga naseng Nabitta, "Anta ma'a man ahbabta." Iko matu ri esso ri monrie, sibawa ko matu to muripojie. Luar biasa ini, Bapak Ibu, nih. Sibawa ko matu naseng Nabitta to muripojie. Makanya Anas bin Malik yang menceritakan hadis ini, samanna de' nagaga ada-ada cau parioka mengalahkan ye ada-adae. Kayaknya sudah tidak ada lagi yang bisa menyaingi kata-kata ini membahagiakan hatiku. Nasaba magi naseng, upoji Sayyidina Umar, upoji Sayyidina Abu Bakar, maladde upoji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun ibadah saya tidak sama dengan mereka, tapi saya maladde ka poji ero tolloi, semoga saya di akhirat akan bersamanya, kata Rasulullah. Makkutoni di ye. Kenapa peringatan Maulid? Sebenarnya ini kan majelis taklim, Bapak Ibu. Ada orang ndak mau pakai Maulid, ya jangan dipakai. Majelis taklim lise'na tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ini Nabi Muhammad sudah lama wafat, lebih 1000 tahun yang lalu. Melo laipoji, pekko carana? Oh, dicarikanlah cara oleh toriolota di seluruh dunia Islam, Bapak Ibu. Di dunia Islam, mereka berkumpul untuk membuat majelis taklim membicarakan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuklah di kita-kita ini. Karena kita tidak bertemu langsung dengan Nabitta. Maka bagaimana caranya? Bacakan sejarahnya. Bacakan ampena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Rampei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak kita ini paling di pikirannya, ya, apa yang ada di dekatnya. Yang dekat telur-telur pikirannya. Tetapi ada yang tidak akan bisa mereka lupa. Makkeda, "Iyaro biasa sibawa ka neneku, ambo'ku. Engka ka ko masigi'e peringatan Maulid." Aga le bahas? Nabi Muhammad tu nila rampe ko ustaz e, mulai dari Pak Camat sampai ketua panitia apa semua membahas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro nengngerang, taroni iya bawanna ro, lisu. Itu sudah berhasil kita menanam nama Nabi Muhammad dalam hati. Makanya Nabitta, taneng iyatu pappojiku Nabi Muhammad, karena itu adalah modal kita untuk sibawaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana caranya mengumpulkan orang? Iya ko penceramah-penceramah yang memang hebat ya. Di Sidrap ini luar biasa. Ustadz yang menjelaskan ini banyak. Magi na tello, magi na sokko. Engka moga ro sokko? Engka? Oh, engka. Alhamdulillah engkai. Itu semua punya alasan. Nasaba iyaro kere, iya ko sokko e maddekke i. Diharapkan ukhuwah itu rapat, de' tamassarang-sarang. Siame-ame itu sokko e, tuli melo maddekke. Beda dengan nasi, tabberra. Sehingga kehidupan bersosial ini, aja na tabberra-berra, kita harus massiddiki. Ah, itu katanya gare filosofis. Magi na tello, supaya mallibu tello teppe'ta ku Puang Allah Ta'ala sibawa surona. Di antaranya itu pembahasannya. Ke belakang ini sebenarnya adalah kreasi toriolota, bagaimana ini dihiasi bunga-bunga, tanra pappoji di samping daya tariknya tingkat tinggi. Maka kreasi muncul. Dari peringatan Maulid yang saya dapati, sudah berkreasi orang, bukan hanya bunga-bunga. Bahkan bunganya ini pernah saya dapat bukan lagi kertas, tapi uang 100 maneng menre. Satu burak, duit 100 maneng menre, sehingga merah itu satu tandan pisang. Biasa makkedaka laleng atikku, tawana kapang ustaz ya. Manusia biasa, Bapak Ibu. Tapi de' gaga taroki makkeda ustaz. Jadi ragu-ragu mopa. Sekalinya pulang ka, cocok tongeng. De' gaga menre namosi toddo. Okko toku de' gaga. Makkedaka lao tega onna ro. Pernah ada di Sidrap ini, satu tandan pisang itu bedak skincare. Mungkin diharapkan supaya jamaahnya Nabi Muhammad ini glowing semua. Allah, itu kreasi. Ada tempat nasi di bawah, pernah ada tas, kemarin saya ke Barru, ember, satu orang masuk satu ember. Acara maulid di Barru kemarin itu habis duhur. Membagi ember sampai habis asar, de' pa nacappu. Saya tanya panitia, "Memang emberta ini berapa?" Dibilang, "Kurang lebih 4.000, Ustaz." Itu daya tariknya. Ini kreasi nih. Ini kreasi bagaimana orang maddeppungeng to ega kemudian diceramai. Itu sebenarnya di antara perkembangannya ini kenapa ada telur dihias-hias selain tanda pappoji. Bapak Ibu sekalian, karena memang ini kita apresiasi, kita hargai bagaimana panitia mengumpulkan kita malam ini di sini. Jadi poji Nabitta nasaba iyatu pappoji ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam adalah jalan selamat kita. Makkeda Nabitta, "Anta ma'a man ahbabta." Kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Bapak Ibu sekalian, ada seorang penulis buku, orang Belanda, namanya A.J. Wansink. Kalau adik-adik yang mahasiswa ini pasti tahu itu. A.J. Wansink itu orang Belanda, menyusun buku kamus hadis. Hadis aga tasappa. Sebut saja hadisnya, cari di kitab ini, di kitab ini, di kitab ini, di kitab ini. Tujuh jilid tebal-tebal. Siapa penulis buku A.J. Wansink ini? Tania selleng. Tania selleng. Ya. Saya waktu kuliah di Al-Azhar, napodangnga guruku, ini juga selalu kuingat. Itu nak katanya di Eropa itu banyak orang hafal Quran 30 juz. Bukan juz 30. 30 juz dia hafal di luar otaknya. Kekurangannya belum percaya kepada Nabi Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Ada pernah seorang, kalau tidak salah orang Amerika dicerita pernah berkunjung ke Lirboyo. Ini juga selalu saya ingat. Dia hafal Quran 30 juz. Bahkan dia menguasai tafsir empat jilid Ibnu Katsir. Tapi dia juga belum bisa mempercayai Nabi Muhammad sebagai Rasul. Melo naga iyaro, napala maneng iyaro. Dia mau mencari kelemahan Islam. Sementara kita ini harus bersyukur dan kita mencintai Nabi Muhammad, kita urus perjuangannya Nabi Muhammad, aga le iurusu. Dakwah jalan. Orang di masjid memikirkan dakwah, masyarakat memikirkan dakwah. "Bagaimana itu saldonya masjid? Adakah?" Dibilang. "Jalankah itu kegiatan masjid?" Ini sebenarnya meneruskan perjuangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja tacapai mengurus masjid, Bapak. Aja tacapai. Di Sahih Bukhari, ini Pak Pendeta tadi memotivasi kita semua untuk beli karpet. Aja tacapai. Memang begitu panitia, dia pusing memikirkan masjid. Satu hari di Sahih Bukhari, tamai Nabitta ku masigie. Kemudian engka nasappa ku Nabitta. Tegani naseng iyaro ibu e? Ibu siapa? Oh, rupanya itu ibu tukang sapu masjid. Cleaning service-nya masjid waktu itu. Makkedai sahabat, "Sudah tidak ada ya Rasul, leleni kasi ku pammasena Puang Allah Ta'ala, sudah wafat ya Rasul." Makkedai Nabitta, "Magi ta de tapudanna, mana kuburannya?" Dicari kuburannya. Kata Rasulullah, "Antar saya ke kuburannya." Bayangkan Bapak Ibu ini. Penghormatan Rasulullah kepada orang yang mengurusi masjid. Makkedai Nabitta, "Antar saya ke kuburannya." Mana kuburannya? Diantarlah oleh sahabat. Wa shalla alaiha. Di sana Rasulullah salat mendoakan perempuan tadi. Kalau tukang sapu dicari oleh Nabi, yang tugasnya tidak seberat ketua panitia, tidak seberat bendahara. Oh, bendahara sulit pusito tu. Termasuk yang berat itu di dalam masjid itu Pak Imam, selalu harus ada menjadi imam. Termasuk yang berat juga itu adalah muazin, tuli naita cedde'na. Cedde'pi. Cedde'pi. Itu tugas berat. Kalau tukang sapu saja dicari oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semogalah yang punya tugas lebih berat akan dicari di padang mahsyar. Amin. Ini di Sahih Bukhari. Kita semua ini adalah para penggerak dakwah, para orang yang memakmurkan masjid. Di kitab tafsir Kementerian Agama. Di situ ada hadis disebut, saya ngambilnya di sana. Makkeda hadis e, "Man asraja sirajan fi masjidin." Narekko engka tau tiwi pajjennangeng, tiwi lampu ko masigie. "Lam tazalil malaikatu wa hamalatul arsyu yastaghfiruna lah ma dama fil masjidi dau'uhu." Selama iyaro naseng lampue pelitae napake mopi masigie, masih nyala ini kayak ini yang kita pakai malam ini. Maka lam tazalil malaika, seluruh malaikat di langit itu, bahkan malaikat pengusung ars, malaikat-malaikat mulia pengusung ars, yastaghfiruna lahu, massikkiri maneng millau dampengengi iyaro tauwe tiwi e lampu okko masigi. Eh Puang, addampengeng iyanu Puang. Selama menyala ini, eh Puang, addampengeng. Besok malam nyala lagi, addampengeng iyanu Puang. Selama menyala sampai subuh, sampai subuh malaikat mendoakan, "Ya Allah, addampengeng iyanu, addampengeng iyanu, addampengeng iyanu." Kalau lampu dibawa yang murah, hanya 100.000, 200.000, ada 40.000, ada 50.000. Didoakan terus oleh malaikat selama lampu masih dipakai. Bagaimana dengan yang bawa lebih mahal? Bawa semen, bawa besi, bawa uang 5 juta, bawa uang 1 juta. Berapa bija lampu? Sedangkan lampu masempo-sempo e didoakan, diminta ampunkan oleh malaikat. Apalagi kalau landiangnya besar. Maka bersyukurlah kita pada Allah karena kita meneruskan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakmurkan masjid, meramaikan dakwah dan seterusnya. Ini majelis taklimta. Pojiwi Nabitta. Pojiwi Nabitta. Alhamdulillah, kalau ada mi engkani pappoji ko atitta, okko Nabitta, ada itu tandanya. Apa tandanya? Orang Arab mengatakan, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikri." Nigi-nigi tau poji sewwa-sewwa, pasti mega naingerrang iya tu gaga. Coba saja, ipoji anakta, menre ko Makassar makkuliah, pasti tuli naingerrang. Engka moga ro kasi duina ga. Magari aga ro kasi nanre. Tuli naingerrang, manreki ingerrang toi anakta. Karena pappoji. Makkeda tu Arae, memang begitu, orang yang cinta sesuatu pasti banyak ingat. Maka cinta Nabi Muhammad itu tatandaini ku aleta. Bekka siagaki massalawa ko Nabitta. Ini ada hadis-hadis, mari kita baca. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." De tu gaga to massalawa mabbere selleng ko iya kecuali napatuoka paimeng Puang Allah Ta'ala ku kibburu'e untuk baliwi bere sellenna. Ini hadis sahih Bukhari dari Abi Hurairah, riwayat Abu Daud. Makkeda Nabitta, narekko engka ummaku pole tega-tega, pole bulo, pole tega, pole tega, napatuoka paimeng Puang Allah Ta'ala untuk baliwi bere sellenna yero ummaku. Dan Rasulullah tahu di siapa orangnya ini. Masa bisa? Kenapa kita heran? Ke HP. Ini HP alat mati yang dibikin oleh manusia. Dia mampu membaca WA dari mana, chat dari mana ini, SMS dari mana ini, call dari mana ini, seng ya. Ini HP-ku ini berapa chat masuk ini malam ini? Ada berapa chat belum saya baca ini? Ada 2454 chat belum saya baca. Accana iya gaga. Nacatakeng makkada engka 2454 chat belum saya baca. Nabitta itu akan lebih canggih dari ini. Makanya Rasulullah mengetahui, oh, yanu pole bulu massalawa ko iya, yanu pole Enrekang, oh, yanu pole Makassar, oh, yanu. Ini pengakuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis berikutnya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah. Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Tau kaminang layak, orang yang paling pantas bagi saya di hari kemudian itu adalah orang yang paling banyak bersalawat. Paling pantas apa ini? Ulama mengatakan ada dua paling tidak. Paling pantas saya bantu dan paling pantas untuk paling dekat dengan saya adalah orang yang banyak berselawat kepada saya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Makkeda Nabitta, "Al-bakhilu min ummati man dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya." To sekke ko iya naseng Nabitta, narekko engka asekku narampe ko tauwe, engka asekku nangkalinga, narampe ko tauwe, kemudian de nassalawa lillana atinna, to masekke iya tu. Iya ko masekke ki ko Nabitta, nauzubillah. Semoga Rasulullah tidak to masekke ko idi di padang mahsyar. Maka bersalawatlah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini salawat banyak fungsinya, Bapak Ibu, karena ini itu tu riolota. Menre bola baru, massalawa. Mabbarasanji tauwe. Melli oto baru, mabbarasanji. Botting, mabbarasanji. Bahkan kalau di daerah Soppeng Baru itu, Bapak Ibu, kalau naik haji keluarganya, setiap malam Jumat itu kami sebagai santri dulu dipanggil untuk mabbarasanji. Yang hebat ini tania barasanjinna. Yang diharap ini bukan barasanjinya ini. Di dalam barasanji bekka siaga irampe Nabitta, apalagi kalau dengan suara seperti Ustaz dua itu tadi. Tungke-tungke yang kalinga Nabitta sallallahu alaihi wasallam, lairampe si salawai. Yang kalinga irampe salawai. Yang kalinga Nabi Muhammad lai teppu irampe salawai. Begitu harapannya, dan ini ada hadisnya. Makkedai Nabitta, "Man shalla alayya salatan sallallahu biha asyra." Nigi-nigi massalawa naseng Nabitta ko iya bekka ciceng, massalawa i Puang Allah Ta'ala ko alena bekka 10. Ini yang diketahui oleh toriolota. Sehingga orang mengatakan sebagian abid ayatu maneng kangka maneng oto baru tu botting baru akan mabbarasanji. Ini di antara dasarnya. Engka bola baru, ibacai, baca barasanji. Tungke lai engkalinga Nabi Muhammad massalawa. Bekka siaga salawa lai baca sini ciceng tudang o tau mabbarasanji. Sehingga mengucur itu pammase pole ri ase. Salawa'ta ko Nabitta massompa asenna, salawa'na Puang Allah Ta'ala ko idi pammase asenna. Sehingga diharapkan dengan banyak berselawat di rumah baru, di mobil baru misalnya, jangan disalahkan karena yang mereka harapkan itu adalah pammase rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala Muhammad. Bahkan selawat itu banyak diajarkan oleh guru-guruta. Bisa dipakai untuk mengejar tujuan-tujuan kita. Kita dengarkan, misalnya kalau di Sidrap ini penceramah banyak, di antaranya yang paling banyak juga itu seperti Ustadz Yusuf, Ketua PCNU Sidrap, yang menjelaskan itu fadilah-fadilah salawat. Tuli laikuti termasuk di HP-ta. Dan itu boleh. Walaupun sebenarnya yase angke'na itu salawat dibandingkan dengan aga talellungnge. Misalnya, meloka sogi, sehingga massalawaka sosso, yase itu angke'na salawat daripada sigiretta. Kalau mabbicara hakiki, ye, bicara lino akhirat, ye. Tetapi itu boleh, narekko melo le pake ku decengnge. Di Sengkang itu, Bapak Ibu, ini ada kamera, ini saya harus hati-hati bicara. Tidak boleh dikarang-karang. Ini kamera saya selalu ketemu dan materi saya itu-itu terus. Di Wajo itu ada to sogi, Bapak Ibu. Saya masuk satu masjid, wah, megahnya ini masjid. Nah, ceritakan nggak jamaah, ini ada penyumbangnya itu, Ustaz. Berapa sumbangannya? 6 miliar. 6 miliar sumbangannya. Aneh ini, Ustaz. Makkeda sugi ladde, Ustaz. Luar biasa kayanya. Kalau Ustaz ke Makassar, itu di dekatnya bandara, itu rumahnya. Makkeda engka amalanna iyatu, salawat naseng. Saya kan suka penasaran, Bapak Ibu. Jadi aku telponi anakku, "Eh, Nak, besok kita ketemu di dekat bandara, kita ke rumah itu ada yang seperti kubah masjid itu dekat bandara, kita ketemu di sana." Saya bawa istri, saya bawa anak, makkeda tauwe, salawat tu amalanna. Nabila utelepongi, dia bilang, "Pak Ustaz datang ke sini waktu makan siang, ya, makan siang di sini." Engka nak makan, baru diajak cerita. Makkedaka, "Tabe, Pung, ini appota, anakku maksud saya. Tapagguru amalatta." Makkeda tauwe ku Sengkang wangkalinga, salawa amalatta. Iya ko cocok tongeng salawa, tapagguruang si appota. Aga napodang anakku? Makkedai, "Kamu tidak usah pusing masa depanmu. Bersalawatko saja dalam sehari semalam, kasih banyak-banyak. Biarkan salawat yang bekerja. Aja na iko pusing, pikirkan masa depanmu, pekerjaanmu apa, jabatanmu nanti apa, pendapatanmu nanti. Aja na tapikkiriki naseng. Assalawat bawang no, biarkan salawat yang bekerja seperti saya." Itu, Bapak Ibu. Saya tanya, "Amalan salawat yang mana kita pakai?" "Tega-tega, Pak Ustaz, tapi yang saya amalkan katanya itu adalah salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Iya, rumah ponco. Itu kalau dibaca beribu-ribu dalam satu hari, satu malam, ternyata pappalomo dalle, Bapak Ibu. Tapi sekali lagi, Buya Ar-Razi mengatakan, "Dewasakan ini umat." Maksudnya, jangan dipakai zikir untuk menggelellu lino. Lino ye sappa ye untuk mengejar ibadah, bukan ibadah dipakai melellu lino. Aja tabalik. Maka bisa kita pakai salawat untuk pappalomo dalleta, sallallahu ala Muhammad. Biasanya nyanyikan orang, "Sallallahu ala Muhammad." Yang sering kita dengar orang menyanyi, itu salawat Jibril. Itu naamalkan dia sekian ribu satu hari. Napodangi anakku makkeda, "Aja na mupikkiriki masa depanmu, pendapatanmu, bagaimana kehidupanmu. Biarkan salawat yang bekerja gede." Nasaba pengalaman dirinya. Saya waktu pelatihan Dewan Hakim di Makassar, dibimbinglah oleh seorang profesor, Profesor Akil Munawar, mantan Menteri Agama. Ternyata beliau juga itu mengajarkan kepada kami, pappalomo dalle to. Ini kita bicara salawat ini. Aja tacapa iyatu salawat. Makkedai, iya ko tuli mubaca itu salawat e setiap hari 35, insya Allah dompetmu tidak akan kosong. Asal aja tacappuri. Ditanya oleh teman-teman, "Yang mana itu salawatnya, Prof?" Dibacakan. Ini ada kamera, nanti lihat di kamera. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salatan takunu laka ridaan wa li haqqihi adaan. Makkeda baca itu 35 kali dalam sehari semalam, jangan kasih lebih, jangan kasih kurang. Lihat, dompetmu tidak akan kosong, dia bilang. Naiklah kami di lift, main-main itu profesor di dalam. "Kalau sudah penuh, berisi semua dompetmu katanya tidak muat, kirim ke saya sebagian." Maccule-cule. Tapi ini amalannya seorang ulama, ulama besar, profesor. Jadi salawat itu lino akhirat, Bapak Ibu, napake orang. Pandita tero. Salawat ki diajari ni anak-anak. Diajar Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Makkedai Nabitta, "Napatuwoka paimeng Puangnge untuk baliwi bere sellenna ko iya." Itu keajaibannya salawat yang kita amalkan. Saya mendengar dari sambutan beliau berdua tadi, termasuk Pak Camat tadi, mengatakan, melo laicinrai, icaccinrolai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan sehari-hari. Insya Allah ini bagian pembahasan yang bagian akhir, Bapak Ibu. Dengan suara yang sangat merdu, adik kita berdua tadi membacakan, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu yakhsifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah." Iyatu Nabitta naseng, maladde matanre siri, maladde mappakatuna ale. Kayak mappakatuna ale kita bahas ya. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam mappakatuna ale yolona Puang Allah Ta'ala, iya ko massempajangi sampai boro aje. Kata istrinya, "Kenapa sampai sebegini ya Rasulullah? Padahal dosata sudah diampuni oleh Allah. Kita yang tingkai matu suruga." Makkeda Nabitta, "Afala akuna abdan syakura?" Tidakkah saya pantas untuk mappakaraja sukkuru karena saya sudah diampuni dosaku? Seharusnya saya makkiadeka ko Puang Allah Ta'ala berterima kasih dengan menyembahnya banyak. Jadi ko melo makecunrai Nabitta, attunru-tunruki massompa ko Puangnge. Taddampengenga orang tuaku, lebih rajin kita salat dari saya. Sungguh. Ya, patterui. De' makkada uceramakan, iye, mau kasunan tidak. Bapak Ibu sudah melaksanakannya, tinggal mau dikokohkan kembali. Assempajaki. Assempajaki tidak boleh ditinggalkan. Ya. Yang kedua, Rasulullah, pekko batena Nabitta mappakkutuna ale, yarka'u saubahu wa yahlubu syata, wa yasiru fi khidmati ahli bisiratin sariyah. Iyaro Nabitta naseng, alena toi jai sandala'na ko pettui, alena toi yang menjahit pakaiannya kalau robek. Rasulullah yang pergi memeras susu kambingnya di belakang rumah, dan Rasulullah membantu keluarganya dengan cara yang sebaik-baiknya di dalam keluarganya. Rasulullah waktu itu sebagai apa, Bapak Ibu? Sebagai presiden. Sebagai presiden. Pimpinan negara di Madinah, Rasulullah itu adalah orangnya. Sangat kentara bahwa Rasulullah mappakatuna ale, de' nangka namacai Nabitta sallallahu alaihi wasallam kalau disiksa oleh umatnya. Dilempar Rasulullah tidak marah, dikalungi perut kambing busuk Rasulullah tidak marah, dilulai kalau pergi ke masjid, le miccui, de' namacai. Di mana rahasianya ini? De' nangka kuatinna makkada yaseka daripada iyaro. Ini yang perlu kita tiru sehari-hari. Tabe. Ada informasi dari masyarakat bahwa orang dari Mekah akan menyerang Madinah waktu Rasulullah pindah ke Madinah. Sehingga Rasulullah kumpulkan sahabat, rapat. Apa yang harus kita lakukan sarekkuammengi mereka itu kalau datang tidak membunuh kita? Apa yang harus kita kerja? Rapat. Dalam rapat ada Salman Al-Farisi angkat tangan. "Ya Rasul, saya punya usul." "Apa usulanta?" "Bagaimana kalau ini tempat kita ini dikelilingi oleh lobang? Kita gali lobang melingkar, sehingga nanti kalau mereka datang maselengi, tidak bisa menyeberang karena engka kelebbong dan kita panah dari dalam. Bagaimana, sepakat?" "Sepakat." Akhirnya Rasulullah ketupatu. Jadi besok kita menggali lobang keliling. Tak. Sampai besok. Makkea maneng tauwe. Tega Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tega Nabitta sallallahu alaihi wasallam monro ri wettunna tauwe majjama maneng. Teddengi Nabitta. Hilang Nabi Muhammad. Tidak muncul di atas Nabi Muhammad. Tega lao, dicari sama orang. Ternyata Rasulullah engka yawa kasi. Riwayat ini menyebutkan, Bapak, turun di dalam lobang. Makkeai Nabitta, sahabat yang menceritakan itu mengatakan, wita mannessa naseng, maricai lekke'na Nabitta nataro pusa, kemudian dijatuhi tanah dari atas lekke'na Nabitta. Seorang presiden tidak dipayungi. Seorang presiden mampu turun ke bawah. Dan itu adalah konsep agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diajarkan ke kita. Napitangi ku Nabitta. Jangan ada rasa merasa lebih baik dari orang. Ini dalam kehidupan sehari-hari. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai konsepnya mengatakan, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu khardalin min kibr." De' tu natama ku suruga langsung, narekko engka tau kuatinna, engka mopa cedde matempo, merasa lebih makessi daripada tauwe walaupun sebesar biji sawi, sebesar kessi rajanna. Pada kessi e kuatinna makkada, "Yaseka daripada yero, yaseka daripada yero, yaseka daripada ye, yaseka daripada ye, makessika daripada yero." Habislah. Karena kita akan tersendat, tidak bisa masuk surga, kata Rasulullah. Nalawaki tempota. Tapi tidak ada di sini. Ciri-ciri to orang yang kena sifat tempo ini, paceccereng. Engka nakenna ye? Engka paceccereng koe? Yang mana ini? Berdiri dulu yang sulit macai. Ya satu paceccereng, mette'na macai'na. Paceccereng asenna iya tu. Magi tau na paceccereng? Karena ada rasa di hatinya makkada yaseka daripada itu. Ciri-ciri itu, Pak. Maka tandailah, orang kalau sudah hilang itunya merasa lebih baik daripada orang, insya Allah tidak akan pemarah. Ini konsep Nabi Muhammad melo lai cinrolai. Makana Imamul Ghazali, "Man ra'a nafsahu khairan min ghairihi fahuwa mutakabbirun." Narekko engkaki siruntu, kemudian iyaro kuatinna makkada yaseka daripada ye, maka dia sudah takabbur namanya. Bapak Ibu yang punya pabrik, mempekerjakan orang, aja lalo tatangnga karyawanta yawata. Imam Ghazali mengatakan, "Yako siruntuki sidupa tau, yattokangi ko atitta makkeda pada-pada ka iye. Yang lebih bagus kalau kita mengatakan dalam atitta, makessing iye daripada iya." Maka Rasulullah mengatakan, "Man tawada'a rafa'ahullah." Nigi-nigi tau mappakatuna ale, Puang Allah Ta'ala makkai derajatna. Kalau tidak di dunia ini, tapi insya Allah di dunia juga. Di dunia ini, napojiki tauwe, dan di akhirat akan diangkat oleh Allah. Sebaliknya, wa man takabbara, siapa yang merasa lebih baik dari orang, suami sudah merasa lebih baik dari istrinya, istri sudah merasa lebih baik daripada suami, tetangga sudah merasa lebih baik dari tetangga, wada'ahullah, maka dia Nabitta, nanti dia akan diturunkan derajatnya oleh Allah. Nauzubillah. Maka saya tidak pernah merasa lebih baik dari kita, Bapak Ibu. Cuma saya disuruh ceramah jadi begitu. Saya ketemu channel ini sudah keberapa kalinya dan selalu saya ceritakan di ceramah Maulid itu ujungnya adalah konsep masuk surga ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hubungan sosial. Inilah penutup ceramah saya. Tidak usah banyak-banyak karena lebih duluan tahu kita kayaknya dari saya. Engka siddi wettu tudangi Nabitta okko masigi'e. Kemudian napodangi sahabatna, "Wahai sahabat, aja jolo engka messu pole masigi a, engka tulise suruga melo tama koe." Menunggulah sahabat, nigangngare iye, idi mettani sibawa Nabitta, tidak ada jaminan masuk surga, manengka engka to baru langsung dijamin masuk surga. Masuklah. Dalam riwayat, engka sandala okko kalepa'na. Mitti iwai jenne pole janggo'na, makkeda Nabi tokkoro lise suruga yaro. Bekka tellu yaro tauwe napodangku Nabitta, orangnya itu-itu terus, sampai ada sahabat namanya Abdullah bin Amr, mabbenni ko bolana yaro tauwe lise suruga naseng Nabitta 3 malam untuk memeriksa sempajang aga najama, sikkiri aga nabaca, amalan apa nakerja. Malam pertama, nasengi ro menurut pikir Abdullah, de namatinro iye, pasti makkasiwang massompa ko Puang Allah, ternyata dia tidur nyenyak itu lise suruga. Abdullah bin Umar yang tidak tidur karena dia menunggu amal apa dikerja. Ditunggu, ditunggu, tunggu. Macawe subuh nappa moto, nappa lokka massempajang mabbere jama sibawa. Malam kedua sama, malam ketiga juga sama. Tidak ada perubahan. Tidur, bahkan tabe ya, de na tahajud. Di subuh yang ketiga, Abdullah bin Amr bertanya kepada lise suruga iye, "Tabe, Pak, mabbenni ka ko bolata, tidak ada masalah di rumahku, cuma engkami ada Nabitta wangkalinga dan didengar oleh sahabat-sahabat, lise suruga ki gare naseng Nabitta, apa rahasianya, dibagi-bagi tipsnya?" Dia bilang, "Saya seperti yang kita lihat. Ana kama ra'ait, saya seperti yang kamu lihat 3 malam. De tu ya ulle naseng pada-pada tau massempajang tengah berdiri. Saya tidak kuat." "Ah, pasti ada disembunyi." "De gaga. Kalau begitu saya pulang," kata Abdullah. Melangkah beberapa langkah, dalam riwayat, naobbi okko lise suruga ero. Coba na bahasata. Tabe, Ndi. Tongeng iya tu naseng. De ulle pada-pada tauwe. Tapi engka dua ujagai. Oh, engka pale dua najagai, Pak. Mari kita jadikan yang mananya ini Pak Camat tadi, ya cinrolai Nabitta. Karena kalau mau diikuti semua, oh, luar biasa. Saya tidak mampu membahasnya. Yang kita bisa bahas saja malam ini. Engka pale dua najagai ero tauwe. Ini konsep agama Nabitta dalam kehidupan sosial. Pertama, iya ujagai naseng, "Inni la ajidu fi nafsi ghissan ala ahadin minal muslimin." De tu gaga akkattajakku ko tauwe, namo cedde. Ndak ada niat jelekku sama orang. Termasuk yang hilang dari dalam dirinya, tidak ada dendam dalam hatinya. Pak Quraish Shihab juga pernah bahas ini. Dan ulama-ulama lainnya saya lihat pernah membahas ini. Makkada, de namatinro ko wenni kecuali mendoakan orang yang berdosa pada dia. "Eh, Puang, addampengeng silessurekku, Puang, semua dosanya sama saya, sudah saya maafkan." Kutanya ki ini, bisa ki lakukan ini, Bapak Ibu? Bisa. Kenapa ragu-ragu? Bisa ki lakukan ini? Alhamdulillah. Tapi rata-rata tempat saya ceramah, itu-itu terus dia kutanyakan sama orang. Kubikinkan contoh, bilang tidak bisa. Mungkin lihat buktinya. Maka saya mengatakan begini, memang gampang dalle itu pole Puang Allah Ta'ala narekko de gaga balitta. Tidak ada kelesta sama orang, sehingga kita bisa mengamalkan ini. Yang pertama, Puang, addampengi silessurengku maneng, Puang, iya madosaku iya pura nuaddampeng. Kalau kita tidak punya masalah dengan orang, tapi kalau punya masalah ki dengan orang susah, maka sitongenna dalle tania bawa parang-parang, termasuk dalle maraja adalah de'gaga permasalahanta sibawa silessuretta liang. Karena kalau kubikinkan contoh, pasti kita tidak bisa, ibu-ibu utamanya. Kubikinkan contoh, Ibu, ya, pernah kayaknya di sini. Kubikinkan contoh, dan itu contohku terus, terulang-ulang terus di channel ini. Kubikinkan contoh, ibu-ibu, bisa kika. Suamita selingkuh sama janda di kantornya. Bisa ki berdoa kalau malam? Eh, Puang, nalai lakkaikku rio janda, eh, Puang, waddampengenni kasi. Bisa? Eh, kenapa ini yang di depan yang jawab? Berat. Berat itu. Maka kalau kita tidak punya masalah dengan orang itu, dalleta. Yang kedua, yang najaga lise suruga. Wala ahsudu ahadan, de nangka iya uwasiriati ku atiku. Iyo ko mario tauwe mario tokka, iyo ko masussa tauwe masussa tokka. Dia punya simpati dan empati kepada orang. Ketika orang susah, dia turut bersusah payah. Ketika orang gembira, dia gembira. Ini tak balik-terbalik ini zaman modern. Iya naro iya sesiriati tapi de to gaga nakenna kue. Apa yang kita bilang kalau ada tetanggata menre dallekna, melli oto soli, menre haji satu keluarga. Apa kita bilang? Berarti bagus itu hatita, pelihara baik-baik. Karena ada orang sebahagian, iya ko menre dallekna tauwe, majapa peneddinna. Ada di sini yang begini, ada. Berhentilah kalau ada. Karena itu bukan amalan ahli surga. Saya ulangi, ini amalannya tadi orang yang dijamin masuk surga ini. Bukan hanya dia, kita juga. Tidak ada niat jelek sama orang. Kemudian de gaga siratikku nasa ko kuatikku. Iyaro naita ku Nabitta, engka kuatakkalena iyaro tauwe. Makkeda Nabitta lise suruga, nasaba mawatang. Amba nabilang Abdullah bin Umar, mawatang memang iyatu, Pak, iyanatu patamaki suruga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau kita ini bisa menjalankan itu, semoga saya simpulkan ceramahku ini, Bapak Ibu, pertama, mappakaraja sukkuruki ku Puang Allah Ta'ala, nataba mateppe'ki ku Puang Allah Ta'ala sibawa suruna walaupun tidak pernah kita melihatnya. Poji Nabitta dan banyaklah berselawat kepadanya, karena selawatta itu memperkenalkan batinta dengan Nabi Muhammad. Mari kita tutup dengan doa. Semoga mabbarakkai acarata. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih panitia dan semuanya, para orang tua, para tokoh. Mohon maaf kalau ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.